Hello, viewers, and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smai Sise. Tide di kamɛra de Rokel Makit as wi gɛt fɔ kam tɔk to biznɛs pipul dɛn aw biznɛs tan lɛk fɔ dɛn, if dɛn de ɛkspiriɛns ɛni prays chenj fɔ di fud aytɛm dɛn we dɛn de sɛl, ɛn ɔlso wi gɛt fɔ tɔk to pipul we kam fɔ kam bay di difrɛn fud aytɛm fɔ go pripia fud na os. Lɛ dɛnsɛf tɛl wi wetin dɛn ɛkspiriɛns abawt di prays biznɛs insay di makit. Hello, welcome to this interview. Yu nem? A nem Fanta Wuri. Oke, ɛn wi si yusɛf de insay di makit ɛn yu gɛt plastik na yu an. Wetin yu kam du? A kam bay bay fɔ go kuk. Oke, so wetin yu de go pripia tide? Tide na granat sup. Oke, so yu de go pripia granat sup. So ɔmɔs yu ol na yu an fɔ pripia granat sup? A kam wit 120,000. Yɛ. Dis 120,000 fɔ ɔmɛni dez? Na fɔ tide nɔmɔ, i nɔ ivin du fɔ misɛf. Na a de grɔmbul so pa. So aw yu si di prays fɔ di difrɛn fud aytɛm dɛn insay di makit? Ɛniwe, ɛniman gɛt in yon prays we i de sɛl na Rokel Makit ya. Sɔm de sɛl in yabas 4,000, sɔm de sɛl 5,000. So a de go usay i chipa fɔ mi, a go bay de. Di sem tin, di fish. Di fish we a go bay tide na 45,000. Di ɔda say dɛn se 80,000. So a go pan di 45,000 bikɔs na dat a ebul. So as yu de tɔk abawt di prays fɔ di difrɛn fud aytɛm dɛn, ɛn yu dɔn ɔlso mɛnshɔn di amawnt we yu kam wit na makit. So di prays biznɛs gɛt ɛni we aw i de afɛkt yu we kam fɔ kam bay di fud aytɛm? I gɛt ɛni we aw i de afɛkt yu pɔs ɔ yu pɔkit? I de afɛkt mi gretli. Na dat a tɛl yu jisnɔ. I de afɛkt mi bikɔs rayt naw a nɔ bay kol yet o. A nɔ bay di rɛs we a want fɔ kuk tide o. Di mɔni dɔn dɔn. Naw a de grɔmbul so, luk wetin de na mi an, 6,000 pan 120 we a kam wit. A gɛt fɔ kam pe fɔ gren mi granat. Insay dis 120, yu bay rɛs? A nɔ bay rɛs yet. Na dat a de tɔk so. A nɔ bay rɛs yet o, bɔt we a go na os, a go trɔst to mi neba fɔ lɛ i gi mi 7 kɔp rɛs. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, mi, a de plid to di sɔri-at pipul dɛn, mek dɛn ɛp wi, at list wi di uman dɛn, mek dɛn ebul minimayz fɔ wi di makit, bikɔs i de rili afɛkt wi. Wan, i gɛt fɔ gi lɔnch, dɛn kam gi chɔp mɔni, af mɔni lɛk dat de, i nɔ de du. Dɛn usay a de kɔmɔt, a de pe transpɔt kam makit. So wi nid dɛn ɛp gretli pan di fud aytɛm, mek dɛn ebul ɛp wi pan am. At list mek i go bi fayn fɔ wi di uman dɛn, bikɔs na wi mɔ de sɔfa na os. Ɛn mi naw, a nɔ de sɛl, mi na awswayf, a de na os. Wetin mi man gi mi, a nɔ gɛt say fɔ go pul am we a de kam ad egen. Pas a go trɔst. Wi manej de, mi ɛn in tu naw, te a ebul pe dɔn fɔ di nɛks de bak. Mek i nɔ disapɔynt mi fɔ trɔst mi bak. So na dat de nɔmɔ, ya. Thank you very much. Yɛ, no prɔblɛm. Wɛlkɔm. Thank you. Mi nem na Saliu Ba. Nɔmali dɛn de kɔl mi S Ba. Oke. Ɛn yu na man, bɔt wi si yu de insay di makit ɛn yu se yu kam, wi si plastik na yu an. Ɛn wi go want fɔ no wetin yusɛf kam du insay di makit. Wɛl, a kam du smɔl bay bay dis mɔnin sɛf fɔ go kuk. Na mi sista sɛn mi bikɔs na mi ɛn in de liv na os. A kam bay ɔkrɔ wit ogiri, wit yabas, pɛpɛ, fish, af af tin dɛn. Oke, so dɛn tin dɛn ya so we yu kam bay, aw yu si di prays biznɛs insay di makit? Wɛl, di prays, yu no, at list, so ɔlman gɛt in yon prays insay di makit, rili. I nɔ balans, rili. I nɔ balans. Bikɔs sɔm man de sɛl in ɔkrɔ 20,000 fɔ da bol, da rɔba bol. Sɔm man de sɛl am 25. Pɛpɛ, sɔm man de sɛl 4 lion, sɔm man de sɛl 5 lion. Dɛn di yabas, ɔlman gɛt in yon prays we i de sɛl. Ɔltin difrɛn, rili. Oke, so na ɔkrɔ sup una de go pripia? Yɛs, na nɔto ɔkrɔ sup, na ɔkrɔ wi de go mek, plansas ɔkrɔ, pamayn. Oke. Yɛs, ma. So, ɔmɔs yu ol na yu an fɔ kam du dis bay bay dis mɔnin? Na 50,000 na mi sista gi mi, rili, fɔ kam bay bay. Luk di plastik ya. Smɔl smɔl bay bay de. Luk 20,000 fish, smɔl. So dis 50,000 bay bay we yu dɔn kam du na fɔ ɔmɛni dez? Wɛl, rili, na mi ɛn in tu de na os, na fɔ 2 dez. Oke. Yɛ, bikɔs na smɔl plansas nɔmɔ wi de go mek. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn se so kɔnsanin di prays biznɛs insay di makit? Wetin na mi advays, di makit uman dɛn ɛn ɔda pipul dɛn, at list dɛn fɔ gɛt wan wɔd in prays ɛkschenj, bikɔs ɔlman gɛt in yon prays, i nɔ tɛl wɛl. Ɛn we ɔlman gɛt in yon prays insay makit, i rili, rili nɔ fayn. I mek ɔlman fɔ gɛt wan wɔd insay di makit, na dat. Thank you very much. Yɛ, wɛlkɔm. A nem Ramatulai, ma, Aja Ramatulai. Mi na chialedi na Rokel. So a bigin fɔ bay fufu 20,000 fɔ bag. A dɔn 10 ia, ia 2010, a de sɛl fufu. A de sɛl am, mi de bay am 20, a de sɛl am wan blɔk fɔ bɔl. A go se tu blɔk fɔ bɔl. A go te a bigin de sɛl am fayv blɔk. Aw i de go, na so a de sɛl am. Naw a de bay fufu 700,000. 700,000 fɔ bag, a de sɛl am 1,000 fɔ bag. A de waka ɛn fufu dɔn dia. Rayt naw, granat, wi bin de sɛl am sɛvin blɔk fɔ kɔp. Bɔt rayt naw, wi de sɛl granat 10,000 fɔ kɔp. Wɛl, dan de ɔl i dia. Pɛpɛ, wi bin de sɛl am 1,000 fɔ kɔp, wi de sɛl te fayv blɔk fɔ kɔp. Naw wi de sɛl pɛpɛ 6,000 fɔ kɔp. So dan de ɔl i dɔn dia rayt naw. So i de mɔna wi kayn lɛk wi, wi de pe wi skul pikin dɛn skul fiz. Wi nɔ gɛt man dɛn we de tek kia. Dat kayn lɛk mi, a gɛt sɛvin pikin dɛn. Mi man bin dɔn day ia 2009. A nɔ gɛt natin rayt naw. Mi bɔbɔ dɔn sit bɛkɛ. A nɔ gɛt we fɔ pe fɔ am sɛf. Luk am sidɔm de. I dɔn kam wit fayn rizɔlt we na Agric 7. A nɔ ebul pe fɔ am bikɔs ɔf a nɔ gɛt mɔni. Fufu we a bin de bay chip, naw i dɔn dia. A nɔ gɛt mɔni. So dan de ɔl wi nid ɛp tru bay dɛn pipul dɛn. A kayn lɛk wi de sɔfa. Kol, a bin de go bay am 7,000 fɔ bag. Naw kol na 90,000, 100 bag fɔ bag. So dan de ɔl wi de stren. Wi nɔ gɛt no ɛp na dis makit. I mɔna wi. I nɔ izi. Mi na Madam Ramatu Kamara, we na chialedi na Chinese Compound, Rokel, Masjid Munarish 1. So na di wɔd dat. Thank you, sir. Let Allah bless you. Thank you very much. Yes, so thank you. Thank you very much. A nem Mariama Sise. So aw mɛni ia yu dɔn tek na dis makit? A dɔn tek ya 6 ia naw. Dis pɛpɛ we a de sɛl so, a bin de bay am trade 200,000 fɔ bag we a bigin sɛl. Wi de sɛl di kɔp 1,000, fayv blɔk fɔ kɔp. Bɔt naw, lɛk dis we tinap so tide, a dɔn go bay 1,100,000. A de sɛl am 6,000 fɔ kɔp. Pɛpɛ naw i dɔn dia. We wi de bay dia, wi de sɛl dia. Trade we wi de bay chip, wi de sɛl chip. Naw ɔltin dɔn dia. Wi bak pas wi sɛl dia. Naw dis mek i dɔn mɔna wi rayt naw, bikɔs rayt naw we i dɔn dia so, we yu nɔ gɛt mɔni, dɛn nɔ de trɔst yu. We yu go gi af mɔni, yu nɔ de gɛt. Pas yu go fɛn pɔsin we una de jɔyn una shep. Ɛn naw i dɔn mɔna wi big big. Trade we i bin chip, ilɛk sɛf tu bag, tri bag, a ebul bay am, bɔt naw a nɔ ebul bay am. Na wan bag, bɔt a nɔ ebul bay am. Pas a jɔyn wit pɔsin a bay. So na dis. Dɛn di pamayn naw, trade a bin de sɛl am 2,000 fɔ paynt. Di tɛm a bigin sɛl am. Naw na 9,000 a de sɛl am fɔ paynt. Naw di bata na 500,000. So pas a sɛl am 9,000. So ɔltin dɔn dia. Wi nɔ no wetin fɔ du. Wi nid ɛp frɔm una. Una we de kam. Dia, wi de beg Papa Gɔvmɛnt, lɛ i ɛp wi. Wi de sɔfa rayt naw. Wi de sɔfa rayt naw wit di uman dɛn. Wi de sɔfa rili, lɛk a de tɛl yu so. So dia, wi nid ɛp. Wi nid ɛp to Papa Gɔvmɛnt. Na dat nɔmɔ. Thank you very much. Alimatu Kargbo. Oke, a go want fɔ lɛ yu tɛl wi us tayp biznɛs yu de du insay dis makit ɛn aw mɛni ia yu dɔn tek fɔ du dis biznɛs? 8 years. Oke. A dɔn tek 8 years na dis makit. Na dray fish a de sɛl. So us tayp fish dɛn we yu de sɛl so? A gɛt makrɛl, a gɛt kini, a gɛt katfish, a gɛt pɔlɔk, a gɛt tɛni, bonga, na dat a de sɛl. As wi si se yu de sɛl ɛkspɛnsiv fish dɛn, ɛn yet dis na kɔmyuniti makit, aw biznɛs tan lɛk fɔ yu? I nɔ rili izi. Dis a bay am nɔmɔ fɔ Gɔd in pawa, bikɔs sɔm de we a kin kam awt, a nɔ de sɛl, pas a dray, si nɔmɔ naw. Si? Bikɔs makit we dɛn dɔn yus to yu, a nɔ want fɔ sidɔm na os aydul, na in mek a de kam. A go de pik pik smɔl smɔl. So as yu dɔn tek tɛm fɔ sɛl dis makit, lɛk dis fish we yu de du so, aw dis biznɛs dɔn ɛp yu na layf? So mɔch. I dɔn mek a dɔn ɛdyuket mi pikin dɛn. A dɔn bil dɛn bay dis makit. So aw yu kin go bay am? Bikɔs sɔm pipul kin se dis fish we a go bay na kɔnt dɛn kɔnt am fɔ mi. Sɔm man se na di katu wi bay. So aw yu kin go bay dɛn fish? Mi, a nɔ bay katu. Na bay dɔzin. Lɛk we dɛn dɔn dray, a de go, a bay bay dɔzin. Lɛk dis we in dɔzin, a dɔn bay am 350. Dis a dɔn bay am 400. Dis 500. I de difrɛn difrɛn. Yu kin bay kini 700 fɔ dɔzin. Oke, so way yu nɔ de bay di katu? I ɛkspɛnsiv. Bikɔs na katu a bin de bay bifo. Lɛk tɛni so, a bin de bay di katu 250, bɔt naw na 1,200,000. I de de 3,600, 4,000, we yu dɔn chɛk am dɔn, di mɔni nɔ de kɔmɔt. So a prifa a de go kɔnt. If a ebul gɛt di 20, 10, a go ebul soso. So dis makit we wi de so, aw biznɛs tan lɛk fɔ una, aw layf tan lɛk fɔ una insay di makit? Wetin una want na dis makit ya we una nɔ ebul fɔ gɛt? I bɔku. Lɛkɛ mi so, di fɔs tin we a want insay dis makit, a want mɔsk fɔ pre. Dɔn tu, wata, wi lak ɔf wata. Dɔn wi di uman dɛn wi de stren. Rayt naw, Sɔnde, pas wi go tek microcredit. Yu dɔn si, i nɔ rili izi. So we yu tɔk bɔt mɔsk, una gɛt di land na ya so fɔ bil di mɔsk? Yɛs, say bin de we dɛn bin lɛf. Say dɛn bin de we bin lɛf fɔ di mɔsk. Bɔt frɔm we wi de kam dɔn, wi de si ɔda biznɛs pipul dɛn put tebul dɛn ɔp. So una we de insay dis makit, una de gɛt sɛl? I nɔ rili izi. Na dan de wi wan si nɔmɔ na di makit we ɛmti. If ɔlman kam insay, bikɔs sɔm pipul dɛn nɔ no se sɛf makit de insay ya. Sɔm man na do i de stɔp, i tɔn bak. So na dan de a wan lɛ una ɛp wi, lɛ dɛn pipul dɛn kam insay. Dɛn tɛm dɛn de bak, wi go ebul pik pik, wi go gɛt sɛl. Thank you very much. Yu a, thank you. Na mi nem Mrs. Adama Jalloh. Oke. So dat yu bi na dis makit? Na mi na di chairlady of Rokel Market. Rokel Market, us pat i de? Lɛk pɔsin we nɔ wan de kam na dis makit, bɔt want fɔ kam waka na ya so, fɔ kam si aw di makit de. Usay motoka go put yu dɔŋ ɛn aw yu go ebul fɔ loket dis makit? Lɛk yu de kam dɔŋ na Rokel checkpoint, na di polis post, dɛn yu kam rayt dɔŋ. Oke. So us biznɛs dɛn yu de du insay di makit? Wetin yu de sɛl? Lɛkɛ mi so, a de sɛl frozin fud, lɛkɛ sɔsej, chikin, gizad. Dɛn a de sɛl wi kɔntri makit dɛn, lɛk milɛt, blak yay bins, wala rɛs, rɔf rɛs, egusi, konsho bins, dɛn wi da brɔd bins. Lɛkɛ dis, na wi de prodyus am na Salon. Dɛn a de sɛl pamayn we wi de prodyus na Salon. So, lɛ wi tɔk bɔt di tin dɛn we yu de sɛl, di fud aytɛm dɛn we yu de sɛl, we wi de prodyus na Salon. Na bay bag yu kin go bay dɛn fud aytɛm dɛn ya so, ɔ na bay kɔp? Wɛl, a de bay bay bag. So aw mɛni ia yu dɔn tek fɔ sɛl dɛn? Ɛn we yu bin stat fɔ sɛl dɛn, aw mɔch yu bin de bay di bag? Ɛn naw, aw mɔch yu de bay di bag? A, i tu ɛkspɛnsiv naw. Lɛk da wan de so, wi bin de bay am 600. Lɛk da wala rɛs, wi bin de bay am 600 bifo a bigin go Luma, dɛn 2014, 15. Na da tɛm de a stat fɔ go Luma, go bay am de. Wi kam sɛl am 650, wi gɛt 50-50 transpɔt, bikɔs wi de pe 5,000 fɔ bag ɔ 6,000. So wi de kam fɛn dɛn 45,000 fɔ prɔfit. Bɔt naw, a tɛl dɛn 1,800,000, wan grin bag wala rɛs. Di tɛm we i bin shɔt insɛf na bin 2 milyɔn. Sɛl am 6,000 fɔ kɔp. Ich kɔp 6,000. Na di sem tin. Wi yon kɔntri rɛs na di sem tin. What about the konsho beans? Di konsho bin, wɛl, in dis ia i luk kam dɔŋ bikɔs wi de bay am, di las ia wi bay am 5,000 ich kɔp. Bɔt rayt naw, wi de bay 3,000, 3,500. So what about the beni? Di beni ɛkspɛnsiv. Rayt naw beni, di klin wan na 15,000, 14,500. If yu want plɛnti, na 14 dɛn de gi yu. Na ya o. Ivin yanda sɛf sɛf we na Luma, na di sem tin. We na lɛk dɛn Feredugu, Bamoi, Makite, usay nɔmɔ dɛn Luma dɛn kin tek ples. Di Luma we pipul dɛn de kɔmɔt insay di vilej, dɛn de kam bring dɛn guds dɛn awt ɔf di vilej, kam wit am na dɛn big tɔŋ. So wi we de kɔmɔt Fritɔŋ, na to dɛn wi de go bay. Oke. So di beni na bay kɔp una kin bay am? Yɛs, bikɔs di bay bag, i tu ɛkspɛnsiv. Oke. So what about the funde? Na di sem tin. Di funde, lɛk wi so, ɔmɔs wi de go bay 9,000 fɔ ich kɔp. Wi de kam sɛl am 10,000, na 1,000 na in wi de gɛt. 1,000 dis milɛt. So naw yu dɔn tɔk bɔt di fud aytɛm dɛn we wi de prodyus na ya so. Naw lɛ wi tɔk bɔt di rɛs, di wayt rɛs, we na di Pushawa, di Jasmine, ɛn ɔlso di OAU. So ɔmɔch yu de bay rayt naw di bag, ɛn ɔmɔch yu de sɛl di kɔp? Ɛn wi want fɔ no if yu ɛkspiriɛns ɛni prays chenj. Yɛs, lɛk dis wan na 710, dis Crown, bikɔs i swit, i fayn, dis Crown bag. Na Pusawa. Oke. So I fayn, i swit fɔ it. Nɔto lɛkɛ da Belaluna, da ɔrenj bag. Dis i fayn. So in na 710,000 a bin bay am. Ɔmɔs yu de sɛl di kɔp? 4,000. Na so a de sɛl am. Nɔto bɛtɛ prɔfit o. Lɛk di shuga so na 1,200,000. So ɔmɔs yu de sɛl di kɔp? A de sɛl am 7,500. Oke. So what about di OAU? Di OAU na di sem tin. Wi de sɛl 4,500. Wi de bay 750, 760. Wi de sɛl am 4,500. So, as yu de tɔk bɔt di we aw di prays dɔn chenj ɛn ɔlso aw dat de afɛkt una, ɛn yu na di chialedi fɔ dis makit, wetin de go ɔn wit una na dis makit we na a big chalenj fɔ una? Lɛk wata. Wi gɛt bɔol we kansul bin kam dig fɔ wi. We wata. Bɔt if dray sizin, if yu kam wit 50 rɔba, lɛk pipul dɛn na di makit, na di sɔrawndin dɛn de kam wit lɛk dɛn 5 galɔn fɔ kam gɛt. Na big big chalenj. Big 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 chalenj. Sɔntɛm if dɛn gɛt lɛk tu ɔ tri rɔba, wata dɔn dɔn. I de dray kwik. So if dɛn sɔri fɔ wi, dɛn gi wi lɛk dɛn big tank, dɛn kam gi wi wata, i go fayn. Bikɔs wi gɛt tɔylɛt, bɔt di bɔol naw, wata nɔ de kɔmɔt di dray sizin. If wata de kɔmɔt, na di ren sizin na wi de bɛnifit. Ɛn bɔku pipul dɛn naw, dɛn de tek bɔkɛt dɛn put am fɔ mek ren kam de, bɔt dray sizin nɔ kin izi. Bɔt una nɔ maynd mi, a nɔ wɛl. Oke, so, what about di say fɔ trowe dɔti? Ples de biɛn di tɔylɛt, yɛs. Ples de de fɔ trowe dɔti biɛn di tɔylɛt. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Lɛk, wetin mi want mek gɔvmɛnt du, na gɔvmɛnt na aks kwɛstyɔn. Wetin a want mek gɔvmɛnt du fɔ wi? Lɛk da 9% lon, da 9% intrɛst we dɛn de gi makit uman dɛn. Mek wi bɛnifit am na Rokel makit, de wi de beg. Lɛk mi, a de beg Papa gɔvmɛnt wit mi uman dɛn na makit, wit mi man dɛn na makit. De, lɛk wi nɔ gɛt sɛl, so ɔl dis strɛs i de mɔna wi, na mek ɔltin a sik. De mek Papa gɔvmɛnt ɛp wi de. Sierra Network, a mit mi, a nɔ wɛl. Bɔt a ebul tɔk fɔ mi, a plid fɔ mi makit. De, wi de beg. Oke. Thank you very much. Thank you too. Wɛlkɔm. Na mi nem Elias Kamara. Oke. So a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers us biznɛs yu de du insay dis makit. Rokel Community Market, na grin wok a de du de. Bɔt i dɔn te naw, i dɔn go naw 5 ia we a de du am. Bɔt bɛtɛ tin nɔ de, man jɔs de manej am nɔmɔ bikɔs we nɔ de, jɔb nɔ de fɔ di man. Yɛs. Bɔt ol de wi de grin, wi de fil sɔm pen dɛn we bi se i difikɔlt fɔ wi. Bɔt we nɔ de, jɔs fɔ wetin de kam it nɔmɔ, na in wi de kam drɛg na. Wi nɔ ebul gɛt mɔni we bi se wi de du biznɛs, wi de go bifo. So tin dɛn de na makit bak we bi se pipul dɛn mebi de strɔgul fɔ sɛl. Oke, so, as yu se tin dɛn de na makit we pipul de strɔgul fɔ sɛl, bɔt first of all, wetin de go ɔn na dis makit we na chalenj fɔ una, ɛspɛshali una we de grin? Likewise, wi nɔ gɛt sɔfishɛnt mashin dɛn, lɛk dɛn big mashin dɛn wi want, bɔt fɔ tray te yu gɛda mɔni fɔ dis smɔl smɔl mashin dɛn, i nɔ izi. So na di prɔblɛm na in de bak, we bi se i de difikɔlt to wi. Oke. Sɔm makit dɛn de, wi si dɛn gɛt da mashin we de yuz fyuɛl, we dɛn de yuz fɔ grayn pɛpɛ, granat, dɛn big mashin dɛn. Una gɛt am na ya so? Nɔ, wi nɔ gɛt am. Wi nɔ gɛt am. Bikɔs ɔpɔtyuniti nɔ de fɔ lɛ wi gɛt am. Bikɔs dɛn smɔl smɔl mashin dɛn, i nɔ izi fɔ lɛ yu gɛda mɔni de te yu ebul bay am. Ɛn pɔsin nɔ de bak we de ɛp yu fɔ lɛ wi gɛt dɛn mashin dɛn de. So na di prɔblɛm dat de. Na in mek we de kam na dɛn smɔl smɔl mashin dɛn nɔmɔ yu de si. Yu nɔ de si dɛn big wan dɛn. Oke. So, as di tin dɛn we yu de grayn na ya so gɛt fɔ nid wata, ɛspɛshali di plasas, kasava lif, yu nid wata fɔ was am. So aw di wata fasiliti na dis makit? Di wan pɔynt is it, wi nɔ gɛt wata wɛl arawnd ya, jak pɔmp nɔ de, pas wi go na dɛn kɔmpawnd dɛn. Bɔt in kes i nɔ kam lia, yu wan go gɛt to pipul kɔmpawnd, bɔt if yu mita dɔn lɔk, pas yu go ɔda we bak. Di stren fɔ wata ɛn tu wata wɛl nɔ de ya. Pas yu go nɛks to kɔmpawnd. If yu mita dɔn lɔk naw, no we. Pas yu kam bak. So if yu nɔ gɛt wata fɔ di de, aw yu kin du fɔ gren pipul dɛn plasas dɛn? Da say de Pasa Street nɔmɔ. I gɛt anɔda wan go na os egen. Pasa wet te if kɔmpawnd opin ɔ wata, ɛni say na wata wɛl we de opin, a go de, a go gɛt. Bɔt if a nɔ gɛt, Pasa go bak. So ɔmɔs una de gren di tay kasava lif ɛn ɔlso di kɔp granat? Di wan kɔp granat, wi de gren am 1 lion. Di tay fɔ plasas, wi de gren am 2 lion. Bɔt i nɔ tu te we wi pin da prays de, bikɔs trade fɔs, dɛn 2020, wi de gren am granat 5 blɔk. Di plasas na 1,000 lion wi de gren am. Na dis 2022 to 2023, na de wi kam stat fɔ gren am 1 lion fɔ di wan kɔp ɛn 2 lion fɔ di wan tay. Oke. So way una disayd fɔ chenj di prays? Rayt. Bɔt sɔm ɔp to di stretnɛs we wi de si pan di wok de, ɛn tu, di wan dɛn we go de sɛl di plasas, dɛn de sɛl am 3 lion fɔ di tay. So di granat, dɛn de sɛl am 11 lion fɔ di kɔp. So na in mek wi disayd fɔ es ɔp, fɔ lɛ wi gren am 1 lion. 1 lion fɔ di wan kɔp. So di tay we dɛn de sɛl am 5 lion, sɔm de sɛl am 3 lion. So wi disayd fɔ gren am 2 lion. Oke, as yu dɔn tek 5 ia fɔ du dis gren wok, so aw dis wok dɔn de ɛp yu ɛn di famili? Ɛn dis wok de ɛp mi bikɔs a de go skul. Na di bag a de wach, a fɛn transpɔt bikɔs na gɔvmɛnt skul a de go. A de bay sɔm tin dɛn we a de yuz na skul, ɛn tu, di sɔm ɔf mɔni we de lɛf, if lɛk mi brɔda we nɔ de, a gi jɔb mɔni, a prizɛnt fɔ am. So na in nɔ, bɔt wi nɔ gɛt bɛtɛ mɔni fɔ se wi de pak am, nɔ. So rayt naw yu de go skul? Yɛs, ma. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Di mɛsej is it, na ɛp a want bambam. If na fɔ chenjis, if na ɛp, mek dɛn ɛp mi fɔ mek a lɛf dis wok, dɛn pin mi ɔda say. Yɛs. Thank you very much. Thank you, ma. As una dɔn lisin to pipul we de du biznɛs insay di makit, wetin dɛn tɔk bɔt di prays biznɛs ɛn aw di prays we de chenj dɔn de afɛkt dɛn we de du di biznɛs insay di makit, ɛn ɔlso dɔn kɔl ɔn di gɔvmɛnt ɛn ɔda ɔganayzeshɔn dɛn atɛnshɔn se dis makit ya dɛn nid wata, do dɛn gɛt bɔɔol, bɔt i nɔ sɔfishɛnt fɔ dɛn. Ɛn ɔlso de kɔl ɔn di gɔvmɛnt se duya dɛn nid a lon, di 90% lon we dɛn gɛt, we dɛn de yɛri se di ɔda makit pipul dɛn de bɛnifit, dɛnsɛf nid am na Rokel Makit. Ɛn di wan dɛnsɛf we kam fɔ kam bay di difrɛn fud aytɛm dɔn tɔk bɔt di prays biznɛs insay di makit, tɔk bɔt ɔmɔs dɛn kam wit fɔ kam bay, ɛn ɔlso aw di prays biznɛs de afɛkt dɛnsɛf we de kam fɔ kam bay di difrɛn fud aytɛm insay di makit. Mi na Aisatu Smile Sise. Ɔntil wi mit egen to anɔda edishɔn ɔf di program Talk to the Camera, a se, tata.